Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, selamat berjumpa kembali dalam kajian tasawuf. Dan insyaallah pada malam ini kita akan membaca kitab Haqaiq Anit Tasawuf karangan daripada Sayyidil Imam Asy-Syaikh Abdul Qadir Isa Al-Halabi radhiyallahu taala an. Malam ini pada muka surat 235. Qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Al-muhasabah وهي تهيئة الوازع الديني في النفس وتربيتها عن تنمية اللوم الباطني الذي يجردها من كل ما يقف أمامه عقبة من طريق الصفاء والمحبة والإيثار والإخلاص. وللصوفية في هذا المقام قدم راسخة وجهاد مشكور، وهم على أثر الرسول صلى الله عليه وسلم ينهجون منهجه ويهتدون بهديه. قال صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواه وتمنى على الله الأماني. ومن حاسب نفسه لا يترك لها سبيلا إلى الانشغال بالباطل، إذ هو يشغلها بالطاعات ويلومها على التقصير مع الله تعالى خشية منه، فكيف تجد سبيلا إلى اللهو والبطالة؟ قال السيد أحمد الرفاعي رضي الله تعالى عنه: من الخشية تكون المحاسبة، ومن المحاسبة تكون المراقبة، ومن المراقبة يكون دوام الشغل بالله تعالى. Seterusnya kata beliau dalam pembahasan al-muhasabah. Muhasabah ini merupakan satu tajuk yang perlu kita fahami secara mendalam, sebab muhasabah ini merupakan satu di antara rukun al-wusul ilallah. Ya, di antara usulul wusul ilallah, prinsip-prinsip seseorang boleh sampai kepada matlamat daripada perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kita untuk bermuhasabah. Kalau dalam bahasa Indonesia, introspeksi diri, menghisab diri kita, menghitung amalan kita tiap-tiap hari. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam: hasibu anfusakum qabla an tuhasabu alaikum. Hisablah diri kalian sebelum diri kalian akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk memahami secara mendalam dan benar berkenaan dengan istilah al-muhasabah, demikian juga peringkat-peringkat di dalamnya, maka kita akan insyaallah akan memahaminya melalui apa yang beliau telah tulis dalam kitab Haqaiq Anit Tasawuf. Beliau berkata, muhasabah ialah perilaku menghitung atau memperelokkan diri yang terdapat dalam jiwa menurut kacamata agama. Jadi muhasabah itu bermaksud menghitung diri. Ya, perilaku yang ada pada diri seseorang
yang senantiasa menghitung diri, menghisap diri, menghitung, hisap maknanya menghitunglah. Ya. Introspeksi dirilah kalau dalam bahasa Indonesia. Macam orang yang berniaga, orang yang berdagang, dia akan menghitung untung rugi setiap perdagangan yang dilakukannya. Demikian juga seseorang hamba yang ingin mendapatkan kejayaan di dunia, dia akan senantiasa menghitung diri, apa yang telah dilakukan, apa yang belum dilakukan, maksiat apa yang telah dilanggar, demikian juga ketaatan apa yang telah dilakukan. Bila mana dia telah melakukan suatu maksiat, maka dia segera bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa menunda ataupun tanpa menangguhkan taubat tersebut. Demikian juga bila mana dia telah melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu kemudian ketaatan itu tidak dinisbahkan kepadanya, akan tetapi terus dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai suatu anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya, dan Allah lah yang menggerakkan hati serta tubuh badan dia untuk melakukannya. Itulah cara muhasabah yang diajarkan oleh ahlillah, para aulia. Menghitung amal ibadah kita. Bukan setakat amal ibadah yang dilakukan oleh tubuh badan kita yang zahir, yang nampak. Malah seluruh apapun yang dilakukan oleh tubuh badan walaupun dia tak nampak. Contoh misal setiap lintasan hati itu kan tak nampak kan, tapi kita boleh merasainya. Demikian juga setiap nafas yang keluar daripada hidung kita itu tak nampak, tapi kalangan para sufi atau ahlillah, mereka senantiasa menghisapnya. Ya. Dan ini merupakan pintu untuk sampai kepada kesempurnaan tauhid. Tujuannya apa? Tujuannya adalah untuk memperbetulkan perilaku, demikian juga akhlak kita. Ia juga bermaksud mendidik diri agar menyuburkan celaan batin yang boleh mencegah apa yang menjadi penghalang dalam perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga menuju kepada kesucian hati, mahabbah, pengorbanan serta keikhlasan. Jadi muhasabah ini akan menyuburkan celaan dalam diri kita terhadap diri kita sendiri. Ya, sebab ketika mana kita bermuhasabah dan kita nampak betapa banyak dosa yang telah kita lakukan, demikian juga pelanggaran, maka kita akan merasa diri hina di hadapan Allah, merasa diri kerdil, dan rasa inilah yang akan menghancurkan seluruh apapun yang menghalangi kita untuk boleh sampai kepada kesucian hati kita. Demikian juga mahabbah serta pengorbanan serta keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya adalah untuk menghina diri kita sendirilah. Ya, muhasabah itu untuk menghina diri kita, untuk mengetahui tentang kekurangan-kekurangan kita. Mengenai muhasabah, orang sufi mempunyai langkah yang mantap serta jihad yang terpuji. Ya. Mereka mengikuti metode yang telah diwariskan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahil amani." Orang yang pandai, orang yang pintar, orang yang cerdik ialah orang yang senantiasa menghitung dirinya. Itulah orang yang cerdik, bukan menghitung orang lain. Kalau ada orang yang menghisap orang lain ataupun mengoreksi, menghitung amalan orang lain, itu orang gila. Itu orang gila, orang bodoh lah. Tetapi bila mana dia senantiasa sibuk dengan menghisap dirinya sendiri, maka itulah hakikat orang yang pandai, orang yang cerdik, orang yang pintar. Tapi yang banyak berlaku di kalangan masyarakat kita adalah ramai di antara kita yang sibuk menghisap orang lain, mengira amalan orang lain. Ya. Semua amalan yang dilakukan orang lain itu kita nak tahu juga. Ya, kesilapan-kesilapan yang dilakukan oleh kawan kita, oleh sahabat kita, jiran kita, kita nak tahu juga. Dan ini merupakan suatu tanda bahwa dalam hati kita ini penuh dengan penyakit, penuh dengan keburukan. Adapun bila mana kita senantiasa menghisap diri kita, demikian juga menghitung serta
mengoreksi kesalahan dan kesilapan kita, maka itu sebenarnya adalah suatu kebaikan. Malah dikira oleh baginda Rasulullah SAW sebagai tanda yang seorang itu cerdik, seorang itu pandai. Baginda Rasulullah SAW bersabda, al-kayyisu man dana nafsahu. Ya, seorang yang cerdik, seorang yang pandai, seorang yang abqari adalah seorang yang senantiasa menghisab dirinya. Setiap nafas, setiap tatapan matanya, setiap langkahnya, setiap apapun yang dimakan dan diminum, ya, dan seluruh aktiviti yang ada dalam hidup dia senantiasa menghisabnya. Itulah orang yang cerdik. Sehingga bila mana dia menemui bahwa dia telah banyak melakukan pelanggaran dan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan merasa hina di hadapan Allah, takut akan seksa Allah Subhanahu wa taala, sehingga sedikit demi sedikit dia akan mampu untuk mengontrol dirinya agar tidak melakukan maksiat dan pelanggaran-pelanggaran syariat. Itu yang pertama kata baginda Rasulullah SAW. Man dana nafsahu, ya, seseorang yang senantiasa menghisab dirinya. Adapun tanda yang kedua kata baginda Rasulullah SAW adalah wa amila lima ba'dal maut. Ya. Serta senantiasa beramal untuk, ya, hari selepas kematian, namanya setelah kematian, untuk akhirat lah. Dia senantiasa beramal untuk kebahagiaan dan keberjayaan kehidupan akhirat. Dia tak ada masa untuk memikirkan yang lain, tak ada masa untuk untuk memandang kepada benda-benda yang lain kecuali seluruh perkara yang boleh menyebabkan dia mendapatkan keselamatan dan kebahagiaan di akhirat nanti. Itulah orang yang cerdik. Ya, walaupun dia miskin, walaupun ilmu dia tak seberapa banyak misalkan, walaupun tak ada gelaran langsung misal, tapi bila mana dia senantiasa memikirkan tentang amal yang boleh menghantarkan dirinya untuk mendekati Allah Subhanahu wa taala dan sebagai asbab keselamatan dia di akhirat nanti, dan dia berusaha untuk meningkatkan amalan dia, maka itulah orang yang cerdik sebenarnya. Walaupun tak kaya, walaupun tak seberapa pandai, macam itu. Itu pandangan daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wal ajizu man atba'a nafsahu hawa wa tamanna 'ala Allahil amani. Dan orang yang lemah, ya, orang yang bodoh lah kalau dalam bahasa Indonesia, orang yang blow on, orang yang bodoh, orang yang lemah ialah seorang yang senantiasa memperturutkan keinginan hawa nafsunya. Yaitu orang yang bodoh, orang yang lemah. Orang yang lemah itu bukan dinilai daripada kekuatan tubuh badan, akan tetapi dinilai daripada kemampuan dia untuk mengontrol hawa nafsu. Bila mana dia senantiasa mengikuti dan memperturutkan hawa nafsunya, maknanya dia adalah orang yang bodoh, orang yang jahil. Walaupun gelaran dia berlipat-lipat kan, bertumpuk, bersusun-susun lah istilah kita. Tapi bila mana dia senantiasa memperturutkan hawa nafsu dia, sama ada hawa nafsu untuk makan, untuk minum, untuk cakap, untuk tidur, untuk apapun juga, maka itu dikira sebagai orang yang bodoh. Tanda yang kedua kata baginda Rasulullah SAW, wa tamanna 'ala Allahil amani. Dan dia banyak berangan-angan untuk mendapatkan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala walaupun dia tak ada amal. Ya. Berharap masuk surga tapi tengok amal dia tak layak untuk menyebabkan dia masuk surga. Itu dikira sebagai orang bodoh. Oleh kerana itu, ramai di kalangan ahlillah, para aulia, mereka dah malu dah meminta tambahan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala, sebab mereka sedar bahwa mereka belum lagi mampu menunaikan kesyukuran atas nikmat yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka, sehingga mereka senyap je. Mereka sibuk untuk menyempurnakan dan meningkatkan amal ibadah. Adapun orang yang jahil, orang yang bodoh, orang yang diperhamba oleh hawa nafsu, dia senantiasa banyak berharap kepada Allah tanpa disertai dengan usaha untuk meningkatkan kualiti diri dia. Mengharapkan masuk surga bighairi hisab, tapi amalan dia, ya, solat tak jaga, ya kan? Puasa tak tunaikan, ya, banyak melakukan dosa. Maknanya itu sebagai tanda yang dia itu orang bodoh, ya, bodoh dan tolol, botol, macam itulah. Nauzubillah summa nauzubillah min dzalik. Dan
Ini banyak berlaku di kalangan orang-orang awam, ya, yang terlalu banyak meminta, menuntut kepada Allah tetapi tidak disertai dengan usaha dan perbaikan diri atau pembetulan diri dia. Na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min dzalik. Allahu Akbar. Sesiapa yang bermuhasabah pada dirinya sendiri, dia tidak akan meninggalkan lorong untuk dirinya sibuk, ya, dengan perkara yang batil, karena dia sememangnya sibuk dengan ketaatan. Seorang yang senantiasa bermuhasabah, maka dia tidak akan meninggalkan satu peluang sedikit pun bagi nafsu untuk memperbudak atau untuk memperhamba dirinya. Ya, nafsu itu akan lemah bila mana kita bermuhasabah. Nafsu itu akan lemah, kekuatan nafsu akan lemah. Tapi bila mana kita tak pernah bermuhasabah, tak pernah mengira diri kita, menghisab diri kita, nafsu itu akan semakin gemuk, nafsu itu akan semakin kuat, nafsu itu akan semakin menggila, ya, untuk menjerumuskan kita ke lembah maksiat dan pelanggaran syariat. Na'udzubillah. Adapun seseorang yang rajin bermuhasabah, maka kekuatan nafsu dia akan semakin lemah. Seterusnya kata beliau radhiyallahu taala an, dia mencela jiwanya di atas setiap kekurangan yang dilakukan terhadap Allah Subhanahu wa taala karena takut kepadanya. Nah, orang yang rajin bermuhasabah itu akan semakin nampaklah kekurangan-kekurangan pada diri dia dan menyebabkan dia akan senantiasa mencela diri sendiri. Dia akan mencela diri sendiri. Betapa bodohnya saya, betapa jahilnya saya, betapa pemalasnya saya, betapa pendosanya saya, betapa jahatnya saya. Lepas itu akan menimbulkan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bila mana seorang tak pernah bermuhasabah, maka takut itu tidak akan pernah melekat dalam hati kita. Ya, tak akan pernah melekat dalam hati kita. Jika begini keadaannya, maka bagaimana mungkin boleh didapati jalan ke arah kelalaian dan kebatilan? Seseorang yang senantiasa bermuhasabah, senantiasa mengira dirinya, maka tak ada peluang bagi keinginan nafsunya untuk mengajak dan mendorongnya melakukan kemaksiatan dan kebatilan kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang telah dikatakan oleh Sayyidi Syekh Ahmad Rifai radhiyallahu taala an, beliau berkata, "Minal khasyati takunul muhasabah wa minal muhasabati takunul muraqabah wa minal muraqabati takunu dawamu syughli billahi ta'ala." Daripada takut akan timbulnya muhasabah, ya, akan timbulnya muhasabah. Dan takut ini tidak akan melekat pada diri kita kecuali setelah muhasabah. Ya, Allahu Akbar. Wa minal muhasabati takunul muraqabah, dan daripada muhasabah maka akan timbul muraqabah. Ya. Jadi saling bertautlah, saling berhubung kait antara muhasabah, takut dan muraqabah. Wa minal muraqabati takunu dawama syughli Allahu Akbar billahi ta'ala. Dan daripada senantiasa bermuraqabah, hati senantiasa bermuraqabah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka seseorang itu akan senantiasa, ya, sibuk dengan Allah Subhanahu wa taala, sibuk untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya kata Sidi Syekh Abdul Qadir Isa, "Wa ma ashbaha hal as-sufiyyati fi hadha bima kana ya'khudhu bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ashabahu min tarbiyatin ruhiyyatin khalisatin taghrisu fi nufusihim al-lawm al-batini faqad ruya an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu kharaja yawman min baitihi yatwi batnahu 'ala al-ju' faltaqa bi sahibaihi Abi Bakr wa Umar radhiyallahu ta'ala anhuma fa'alima minhuma anna amrahuma ka'amrihi wa annahuma la yajidani quta yawmihima waltaqa bihim rajulun minal ansari lam yakhda'hum bashashatuhum fa'alima amrahum fastadafahum falamma wasalu ila manzilihi wajadu tamran wa ma'an baridan wa dhillan warifan falamma ballagu bitamarat wa sharibu minal ma'i qala salawatullahi wa salamuhu alaihi
hadza minan na'imil ladzi tus'aluna anhu. Seterusnya kata beliau radhiyallahu taala an, dari sudut ini alangkah sama keadaan sufi dengan dengan apa yang telah dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap para sahabat beliau tentang pentarbiyahan kerohanian yang sejati yang menanamkan celaan batin dan dalam hati mereka. Ya, diriwayatkan bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu hari beliau keluar daripada rumah dalam keadaan mengikat perut karena lapar. Nah, kalau kita mengikat perut sebab terlalu kenyang, ya kan? Ya, takut seluar kita jatuh. Kalau baginda Rasulullah SAW, beliau mengikat perut, ya, dan mengganjalnya dengan batu lah dalam riwayat yang lain. Sebab beliau lapar. Allah, luar biasa akhlak baginda Rasulullah SAW. Ya, baginda Rasulullah SAW mengikat perut kerana lapar. Lalu baginda SAW bertemu dengan dua orang sahabat beliau, yaitu Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhuma. Daripada keadaan mereka, baginda Rasulullah SAW mengetahui, ya, bahwa, ya, keadaan mereka sama dengan keadaan baginda Rasulullah SAW. Itulah keadaan para sahabat, senantiasa berada dalam keadaan lapar. Yang pertama disebabkan karena pada masa itu memang krisis makanan, susah, ya, untuk mencari makan. Apatah lagi pada masa itu baginda Rasulullah SAW banyak dimusuhi oleh orang-orang Arab, jadi agak sulit untuk mencari makanan. Itu yang pertama. Yang kedua, mereka senantiasa berada dalam keadaan lapar. Tujuannya adalah untuk bermujahadah, melatih diri untuk menyemaikan sifat-sifat kemuliaan. Sebab bila mana perut kita senantiasa kenyang, maka kekuatan nafsu kita akan semakin merajalela dan menyebabkan sifat-sifat mulia itu tidak boleh melekat dalam diri kita. Oleh sebab itu, satu di antara hikmah mengapa kita diwajibkan untuk berpuasa sebulan dalam setahun, yaitu bulan Ramadan, tujuannya adalah untuk menanamkan nilai-nilai kebaikan dalam jiwa kita melalui lapar, ya, melalui lapar. Ya, coba kalau kita lapar, kita mempunyai hati yang sensitif, ya kan? Tengok orang susah itu hati kita boleh cepat menangis. Tapi kalau perut kita kenyang, ya, tengok keluarga kita pun terkadang-kadang kita tak merasa diri bersalah, ya kan? Sebab apa? Sebab kita sedang dikuasai oleh nafsu. Oleh karena itu baginda Rasulullah SAW mengajarkan kita agar kita senantiasa berada dalam keadaan yang tidak terlalu kenyang, kan? Ya, baginda mengajarkan kepada kita bila mana kita makan tuh sepertiga aja perut kita isi dengan makanan, ya kan? Sepertiga kita isi makanan, sepertiga untuk minuman, dan sepertiga untuk bernapas. Itu bagi orang awam tuh, bagi orang awam. Kita pula, ya, 100% kita isi dengan makanan dan minuman, ya kan? Malah terkadang-kadang tak ada ruang, ya, langsung untuk bernapas. Makanan tuh sampai di sini, ya. Lepas tuh sambil makan dah kenyang dah, belum berhenti lagi tapi dah berpikir dah lepas ni nak makan kat mana pula. Nauzubillah, patutlah hati kita keras. Sebab perut yang senantiasa kenyang akan mengeraskan hati, mengeraskan tabiat. Ya, tabiatnya maknanya karakter lah kalau dalam bahasa Indonesia. Nauzubillah summa nauzubillah. Cobalah tengok orang yang, ya, banyak duit, banyak harta, yang senantiasa makan sampai menggila, kan? Kalau dalam bahasa Indonesia makan macam orang yang nak bunuh diri itu. Ya, hati mereka keras. Dan khusyuk dalam sholat itu memang tak ada langsung. Ya, ya. Allahu Akbar. Oleh sebab itu kita diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW untuk senantiasa berada dalam keadaan perut yang tidak kenyang. Ya, secara berperingkat lah, secara berperingkat. Makan tuh tak payahlah terlalu banyak sangat. Ya, ya. Kita yang terbiasa makan banyak dan makan yang sedap-sedap, masa PKP macam ni terasalah betapa menderitanya diri kita, kan? Kita merasa menderita.
Ya, kita dikurung dalam rumah, tak boleh keluar, tak boleh bebas cari makan yang sedap-sedap. Kita merasa menderita lah kan, tersiksa. Tapi orang yang dah terbiasa untuk lapar, atau tak payahlah lapar sangat, ya terbiasa untuk tidak kenyang, ya kan? Dalam keadaan macam ini biasa aja, relax, sebab dia orang dah biasa dah kan. Tapi orang yang tak biasa itu, Allah, baru seminggu PKP dah rasa ya menderita sangat. Oleh sebab itu baginda Rasulullah SAW mencontohkan kepada kita dan juga mengajarkan kepada kita untuk senantiasa berada dalam keadaan yang tidak kenyang lah. Jangan pernah kita makan sampai kenyang. Sebab akan mengeraskan hati kita, akan menguatkan kekuatan hawa nafsu kita, sehingga nafsu ini lebih besar peluang dia untuk menjadikan kita sebagai hamba dia. Na'udzubillah summa na'udzubillah min dzalik. Nah, kita tengoklah ya apa yang berlaku ya pada diri baginda Rasulullah SAW bersama dua orang sahabat mulia beliau itu, yaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala, demikian juga Sayyidina Umar. Nah, daripada sirah para sahabat ini kita akan nampak betapa layaknya mereka menjadi orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, yang mendapatkan keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala disebabkan karena mujahadah mereka yang memang luar biasa kan. Ya, adapun kita ini wallahu alam lah, kita serah aja kepada Allah. Ya, nasib kita di akhirat nanti sambil kita berusaha ya mengikuti jejak langkah mereka. Seterusnya ya, kata beliau, kedua-duanya tidak mendapati makanan untuk makan, lalu salah seorang lelaki daripada kalangan Ansor ya bertemu dengan mereka. Ya. Pada masa itu orang-orang Ansor ini atau kalangan Ansor ini taklah terlalu miskin sangat, sebab kita telah mengetahui bahwa di Madinah adalah kota yang subur. Orang-orang Ansor pada masa itu ya hidup dia sejahtera lah, untuk makan minum itu cukup lah. Ya. Air muka mereka tidak dapat melindungi apa yang sedang dialami. Jadi air muka itu tak boleh melindungi atau menyembunyikan apa yang sedang berlaku pada diri kita. Ya kan? Bila mana kita lapar, sebenarnya nampak pada muka kita. Kita gembira, kita sedih, kita galau, risau, kan? Nampak pada muka kita lah kan, nampak. Tak boleh kita tipu lah. Ya, tak boleh kita tipu bagi orang yang faham tentang bahasa muka, sebab muka ini mempunyai simbol kan, mempunyai bahasa simbolik. Orang yang faham tentang bahasa simbolik itu dia boleh tahu lah, oh ini dia marah nih, dia benci, dia cinta, dia rindu, dia lapar, dia kenyang, dia nak mati pun boleh nampak pada muka. Ya. Allahu Akbar. Air muka mereka tidak dapat melindungi apa yang sedang dialami. Justru lelaki tadi mengetahui keadaan tersebut lalu menjemput, mengundang lah kalau dalam bahasa Indonesia, mengundang baginda Rasulullah SAW dan Sayyidina Abu Bakar serta Sayyidina Umar ya, datang ke rumahnya. Apabila sampai di rumah lelaki tersebut, mereka menghidangkan, keluarga lelaki itu menghidangkan makanan ya, dengan ada buah tamar di situ, air yang sejuk ya, air dingin lah istilah kita, dan juga ya dapat berteduh ya di tempat yang nyaman lah ya. Sebaik saja mereka makan beberapa biji tamar dan minum daripada air yang sejuk itu, baginda Rasulullah SAW lalu bersabda kepada mereka. Ya, baginda Rasulullah SAW bersabda, qala Rasulullah SAW, hadza minan na'imil alladhi ya tus'aluna anhu. Ini adalah termasuk nikmat yang akan ditanya tentangnya di akhirat nanti. Allahu Akbar. Setakat beberapa biji tamar aja, air sejuk, lepas itu berada di bawah naungan ya, bolehlah ya terhindar daripada panasnya mentari. Tapi baginda Rasulullah SAW kembali mengingatkan kepada para sahabatku, ingat, nikmat yang walaupun tak seberapa banyak hari ini kalian nikmati, ketahuilah bahwa di akhirat nanti ya, Allah Subhanahu wa taala akan menyoal. Kalian akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu nikmat yang tak seberapa besar lah menurut kita lah. Adapun menurut baginda Rasulullah SAW dan para sahabat pada masa itu, ya boleh makan biji tamar 3 biji, boleh meneguk 1-2 tegukan air yang sejuk itu udah
melebihi surga dah. Kalau kita kan itu dikira makanan yang tak berharga lah kan, tak bermakna. Tapi ternyata baginda Rasulullah SAW ya, disebabkan karena cukup takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu beliau mengingatkan kepada para sahabat, wahai para sahabatku sekalian, apa yang korang nikmati ya saat ini, ingat ya. Allah Subhanahu wa taala akan ya, menyoal kalian tentang nikmat ini. Allahu Akbar. Macam mana pula kita dengan kita yang makan berpinggan-pinggan ya kan. Lauk kita bermacam-macam jenis, ya, minuman kita tukar-tukar, teh ais limau ais, teh tarik, ya kopi macam-macam kan. Ya, Allahu Akbar. Betapa besarnya pertanggungjawaban kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, ya, selagi kita masih hidup, selagi kita masih ingat, selagi kita masih diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita kena ya, perbetulkanlah diri kita. Kita tak tahulah kematian kita kan bila akan datang menjemput kita, akan datang menghampiri dan membawa kita ya, kepada alam yang akan menyebabkan kita menyesal. Allah. Seterusnya kata beliau, wa innal muhasabata la tusmiru syu'ura bil mas'uliyati tijaha Allah Ta'ala wa tijaha khalqihi wa tijaha an-nafsi al-mukallafati bit takalif asy-syar'iyyati min awamir wa nawahi. Fabil muhasabati yafhamul insanu annahu ma wujida abatha wa annahu la budda raji'un ila Allah Ta'ala kama akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allah wa laysa bainahu wa bainahu ya turjuman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru ashmala ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi fattaqu an-nara walau bisyiqqi tamratin faman lam yajid fabikalimatin thayyibatin atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kesan daripada muhasabah. Secara tegasnya, muhasabah mesti menghasilkan perasaan bertanggung jawab terhadap Allah Subhanahu wa taala. Seseorang yang senantiasa bermuhasabah, maka dalam hati dia akan tumbuh ya, akan bersemai rasa tanggung jawab kepada Allah Subhanahu wa taala atas seluruh nikmat dan apapun yang telah ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan dia. Adapun seorang yang tak pernah bermuhasabah atau jarang bermuhasabah, maka dia tidak akan pernah menyadari betapa besar tanggung jawab dan tanggung jawab dan mas'uliyah yang akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Demikian juga merasa bertanggung jawab kepada makhluknya serta diri sendiri atau diri mukallaf yang ditaklif oleh syarak yang terdiri daripada suruhan dan tegahan. Ya, orang yang senantiasa bermuhasabah, dia akan memahami tentang tanggung jawab dia di hadapan Allah, demikian juga tanggung jawab dia di hadapan seluruh makhluk yang ya, hidup bersamanya. Tanggung jawab kepada istri, kepada suami, kepada jiran, kepada sahabat, kepada guru, ya kan? Demikian juga kepada alam semesta secara umum macam itu. Adapun seorang yang tak pernah bermuhasabah, dia cuai. Bukan setakat cuai kepada seluruh siapapun yang ada di sekitaran dia, malah terkadang dia cuai kepada perhatian Allah Subhanahu wa taala. Dia tak pernah merasa diri yang Allah Subhanahu wa taala senantiasa memerhatikan dia, senantiasa melihatnya. Itu disebabkan karena tak ada muhasabah dalam jiwa kita. Ya Rabb. Melalui muhasabah manusia faham bahwa mereka tidak akan diciptakan dengan sia-sia. Ya, melalui muhasabah seorang yang senantiasa bermuhasabah, dia akan sadar bahwa dia dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala bukan dalam keadaan sia-sia. Ada pertanggungjawaban. Ya kan? Ada nikmat yang disediakan oleh Allah dan juga ada pertanggungjawaban yang akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas diri kita masing-masing.
Seterusnya ya, kita singkat-singkat, kita ringkas-ringkas, lompat-lompat lah sebab banyak nih. Ya, qala Syekh Ahmad Zarruq rahimahullahu taala fi qawaidihi al-ghaflatu an muhasabati nafsi tujibu ghilzaha fi ma hiya bih wa at-taqsiru fi munaqashatiha yad'u li wujudi ridha anha wa at-tadyiqu anha 'alayha yujibu nafrataha wa ar-rifqu biha mu'inun 'ala batalatiha falazima ya dawamul muhasabati ma'al munaqasha wal akhdhu fil amali bima qaraba wa sah duna musamahatin fi wadihin wala mutalabatin bi khafin min haythu al amal wa'tabir fi an-nazari wa'tabara fi an-nazari tarkan wa fi'lan wa'tabara fi qawlihim man lam yakun yawmuhu khairan min amsihi fa huwa maghbunun wa man lam yakun fi ziyadatin fa huwa fi nuqsanin wa inna tsabata fil amali ziyadatun fihi wa min thamma qala al-Junayd rahimahullahu ta'ala law aqbala muqbilun 'ala Allahi sanatan thumma a'rada anhu lakana ma fatahu minhu akthara mimma nalahu atau kama qala radhiyallahu ta'ala anhu. Seterusnya kata beliau, Syekh Ahmad Zarruq radhiyallahu ta'ala anhu menyebutkan dalam kaidah tasawuf beliau ya, seseorang yang lalai daripada muhasabah, ya, lalai daripada bermuhasabah, kata beliau, ya, menyebabkan hati itu akan keras. Allahu Akbar. Menyebabkan hati itu keras untuk melakukan apa yang menjadi kewajibannya. Ya. Kita bila mana ya, malas bermuhasabah, maka hati itu akan keras dan kita tidak akan menunaikan kewajiban kita dengan sebenar, sesuai dengan apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga kurang berbincang dengan jiwa kita, ya, maknanya kurang menghisab diri kita, kurang mengira diri kita, boleh membawa kepada sifat redha kepada nafsu atau rasa berpuas hati terhadapnya. Bila mana kita tak pernah menghisab diri kita, maka kita akan redha dan keinginan hawa nafsu kita. Apapun yang diinginkan oleh hawa nafsu, kita akan ikuti, kita akan turuti. Demikian juga kita akan merasa puas hati dengan apa yang telah kita lakukan. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Memerangi nafsu boleh menjauhkannya daripada melekat pada diri dan tidak bersikap tegas terhadapnya menyebabkan dia menjadi pahlawan. Bila mana kita tidak bersikap tegas kepada nafsu ini, maka dialah yang akan menghambakan kita, menjadikan kita sebagai hamba. Oleh itu lazimilah diri dengan senantiasa bermuhasabah dan berbincang. Berbincang maknanya bertanya pada diri kita, apa yang telah kamu lakukan? Ya kan? Adakah kamu telah menunaikan tugas-tugas kehambaan kamu? Adakah kamu telah bertobat daripada dosa-dosa di masa lalu kamu? Ya kan? Kita kena senantiasa berbincang dengan diri kita sendiri. Ya, untuk menghisapnya, untuk mengiranya, macam itu. Untuk menghitungnya. Serta beramallah dengan apa yang sahih tanpa bertolak ansur terhadap perkara yang telah nyata salah atau silap. Jangan kita bertolak ansur. Ya. Ketika beramal jangan mencari sesuatu yang tidak jelas. Ya. Carilah Allah, carilah redha Allah Subhanahu wa taala. Tak payah kita mencari tujuan-tujuan yang lain dalam melakukan amalan. Ambillah pengajaran dan pandangan sama ada ingin ditinggalkan ataupun dilakukan. Sebelum kita melakukan sesuatu, kita kena tengok dulu. Pastikan dulu bahwa apa yang kita ingin lakukan ini betul ataupun tak betul. Bila mana betul dah mengikut syarat, maka kita tunaikan, kita lakukan. Dan kalau sekiranya bercanggah dengan syarat, maka kita wajib meninggalkannya. Ambillah ya pengajaran daripada kata-kata para ulama. Sesiapa yang hari ini lebih baik ya, daripada hari kemarin, maka sesiapa yang hari ini tidak lebih baik dibandingkan hari kemarin ya, atau semalam, maka dia ya, telah menjadi manusia yang tertipu. Seseorang yang hari ini ya, lebih buruk dibandingkan hari yang kemarin ataupun tidak lebih baik dibandingkan hari kemarin, maknanya dia adalah orang yang tertipu. Ya, sesiapa yang amalnya tidak bertambah, maka sememangnya ya, dia menjadi orang yang semakin jauh daripada Allah.
Teguh dalam beramal ialah menambah amal. Di samping itu juga Al-Imamul Junaid radhiyallahu taala an berkata, kalaulah manusia menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala atau melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan terus-menerus selama setahun, kemudian dia berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala walaupun sekejap, ya, niscaya kerugian itu adalah lebih banyak daripada apa yang telah diperolehnya. Oleh sebab itu kita kena senantiasa melakukan muhasabah agar hati kita ini senantiasa bertawajuh kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak berpaling daripadanya. Sebab bila mana hati kita berpaling tada daripada Allah walaupun sekejap, maka ianya akan menghancurkan seluruh amal ibadah kita dan akan menyebabkan perjalanan kerohanian kita akan terhenti dan kita akan tergolong sebagai orang-orang yang rugi. Memang berat. Ya, bermujahadah memang berat. Bermuhasabah memang berat, tetapi ya, tidak seberat apa yang akan berlaku di akhirat nanti. Kalau hari ini di masa hidup kita ini kita tak mampu dan kita tak berusaha untuk bermujahadah, maka di akhirat nanti kita akan menyesal. Ya, yang mana pada saat itu penyesalan tidak akan berguna dah. Hari ini memang kita letih, kita lelah, kita menangis, ya kan? Ya, untuk menyebelahi hawa nafsu kita, untuk berjuang meningkatkan kualiti ibadah kita, kuantiti ibadah kita. Tapi tangisan hari ini ya akan berubah menjadi senyuman di akhirat nanti. Tapi senyuman hari ini yang maksudnya adalah kelalaian hari ini akan bertukar menjadi ya air mata darah di akhirat nanti. Na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min dzalik. Hidup ini ringkas, hidup ini sekejap je. Kalau kita tak guna hidup ini dengan sebaik-baik mungkin, maka penyesalan yang tak berpenghujung di akhirat nanti akan mendera diri kita. Na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min dzalik. Ya. Allahu akbar. Kita berdoalah moga-moga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan hidayah dan taufik kepada kita serta kekuatan untuk senantiasa meningkatkan keimanan dan ketakwaan serta ma'rifah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan semoga kita mati dalam keadaan husnul khatimah, senantiasa mendapatkan syafaat daripada baginda Rasulullah SAW dan mendapatkan kesempurnaan nikmat di akhirat nanti, yaitu boleh memandang ke wajah Allah Subhanahu wa taala bersama baginda Rasulullah SAW. Jangan putus asa, jangan kecil hati, teruskan mujahadah, teruskan perjuangan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, dan jangan pernah merasa puas dengan apa yang telah kita lakukan. Demikian juga jangan pernah merasa putus asa terhadap dosa-dosa yang kita telah lakukan di masa lampau. Ya, Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun, Maha Pemaaf. Ya, tidak sebanding sebanyak apapun dosa kita, keburukan kita tidak akan pernah sebanding dengan sifat pemaaf dan pengampun Allah Subhanahu wa taala. Alangkah yang lebih baiknya kita segera kembali kepada Allah dengan memperbetulkan hati, niat kita dan kejujuran kita untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Cukup sekian yang boleh saya kongsikan pada malam hari ini. Semoga kita senantiasa sehat walafiat zahir dan batin, dan boleh bersabarlah dalam menghadapi cobaan ini. Ya kan, cobaan ini memang nampak ya cukup berat. Ya, tetapi bagi kita yang belajar tasawuf, kita kena berusaha untuk tegar, untuk teguh, demikian juga untuk kalau boleh untuk tersenyumlah, bahagia dengan cobaan ini, agar ya, sesuatu yang zahirnya cobaan bertukar menjadi suatu kebahagiaan di akhirat nanti, insyaallah. Sekian ya, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Tadi ada soalan. Apa soalan dia? Ustaz, waktu Rasulullah SAW mengikat perut menahan lapar, takkanlah tak ada langsung penduduk situ yang nak bersedekah makanan?
Nah, baginda Rasulullah bukan macam kita. Kalau kita ini lapar, kita menjerit sana sini kan. Ya, lapar, bagi tahu orang. Tapi kalau beliau tak, ya, beliau lapar itu senyap. Sebesar apapun musibah yang menimpa baginda Rasulullah SAW, beliau tak pernah bagi tahu kepada para sahabat. Tapi sahabat itu boleh mengesan, ya, boleh paham tentang apa yang menimpa baginda Rasulullah SAW. Ya, macam itu. Jadi baginda Rasulullah SAW bukan macam kita. Kita ini ada masalah sikit je, seluruh dunia tahu. Semua orang yang ada di dunia ini tahu. Kalau baginda Rasulullah tak, ya, beliau tak nak menyusahkan orang lain, tak nak menyusahkan para sahabat, sebab sahabat pun susah. Kalau sekiranya sakit yang diderita oleh baginda Rasulullah sebab lapar itu diketahui ataupun beliau bagi tahu kepada para sahabat, maka akan semakin susah lah para sahabat kan. Nak cari makanan, ya, mencari kesana kemari, kesianlah menyusahkan para sahabat. Oleh sebab itu, sebesar apapun masalah, demikian juga musibah yang menimpa baginda Rasulullah SAW, baginda Rasulullah SAW berusaha untuk menanggung sendiri tanpa bagi tahu kepada orang lain. Tapi terkadang para sahabat tahulah, sebab sahabat ini senantiasa bersama baginda Rasulullah SAW, tahulah kehidupan baginda kan. Ya. Sepandai apapun baginda Rasulullah SAW berusaha untuk menyembunyikannya, disebabkan karena para sahabat ini cukup sangat cinta kepada baginda Rasulullah, maka sahabat mestilah tahu tentang apa yang berlaku pada kekasih mereka kan, baginda Rasulullah SAW. Samalah dengan kita, bila mana kita hidup berdua atau hidup ya sebumbung dengan seseorang yang kita kasihi, kita cintai, sepandai apapun dia menyembunyikan masalah, kekuatan cinta itu mampu untuk menzahirkan, ya, untuk menunjukkan seluruh apapun yang disembunyikan oleh kekasih kita. Demikian juga para sahabat, ya, demikian juga baginda Rasulullah SAW bersama para sahabat. Persahabatan mereka diikat oleh tali cinta dan kasih sayang, sehingga apapun yang berlaku pada diri baginda Rasulullah SAW boleh dikesan oleh para sahabat sebab adanya hubungan cinta dan kasih sayang. Demikian juga apapun yang berlaku di kalangan para sahabat, walaupun para sahabat bersembunyi atau menyembunyikannya, maka baginda Rasulullah SAW mengetahui sebab adanya hubungan cinta. Ya kan? Cinta itulah yang menyebabkan seorang itu boleh tahu apapun yang ada dalam hati seorang yang dicintainya. Tapi kalau tak ada cinta, maka buruk sangka yang akan senantiasa berlaku kan. Buruk sangka, mungkin dia sembunyikan, mungkin dia berdusta. Ada buruk sangka, buruk sangka, su'udzon. Tapi kalau seorang yang cinta, tak ada buruk sangka, sebab dia kenal pasti siapa kekasih dia, apa yang berlaku pada diri kekasih dia, tanpa perlu bagi tahu, ya, tanpa perlu bertanya. Nah, itulah yang berlaku dalam kehidupan baginda Rasulullah SAW bersama para sahabat. Wallahu a'lam bishawab. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad, wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.